Tal amigos? Hoy quiero mostrarles el Roku Express HD Stream Media Player con un HDMI de alta velocidad y control remoto simple. Miren, aquí está la foto del dispositivo, el control. Este es el dispositivo que va al HDMI. Y trabaja con Alexa, también es compatible con Alexa. Entonces, aquí podemos ver, soporta Netflix, Amazon Prime, HBO, Apple TV, Showtime, Google Play. Y el precio $25. Calificación perfecta. 103.000 calificaciones. Más de 1.000 preguntas respondidas sobre este ítem. Es un medio de control, aplicación, Google Assistant y Amazon Alexa. Pues amigos, ahí tenemos una opción económica para convertir nuestro televisor en un medio de entretenimiento mucho más amplio de lo que tenemos ahora. Por favor, no olviden suscribirse a su canal. Les dejaré el link de compra del Roku en la parte inferior. Y los que quieran ayudarnos también les dejo un PayPal Me allí en la parte inferior. Gracias y hasta pronto.